Organizasaun Mundiál Saúde kontinua lori saúde ba inan-feton no vulneravel sira iha Timor-Leste. Sesta-feira ne'e, Diretora Rejionál Organizasaun Mundiál Saúde ba Rejiaun Sudeste Aziátiku, Saima Wazed, ne'ebé hetan nomeasaun iha loron 1 fulan Novembru tinan 2023 ne'e, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza ninia planu servisu apoiu Timor-Leste. Iha enkontru ne'e, akompaña husi Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral, iha Palásiu Governu Dili. Hafoin enkontru, Ministra Elia hateten, Diretora Rejionál OMS mai ho ninia programa rasik, liuliu oinsá mak lori saúde ba inan no labarik feto, adolexente, inklui populasaun vulneravel sira. No relata mós kona-ba apoiu hirak ne'ebé durante OMS oferese ona mai setór saúde iha Timor-Leste. Agradese wa'in ba ita-boot sira-nia tempu i oportunidade. Sin, agradese wa'in ba tempu ne'ebé mak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru fó mai atan ha'u, hanesan Ministra Saúde, i akompaña mós husi reprezentante Señora Miss Saima Weiss, ne'ebé maka hanesan Regional Director ba iha SEARO nian, ne'ebé maka husi WHO nian, ida-ne'e maka atu relata de'it servisu sira ne'ebé mak durante ne'e apoiu ba iha Timor-Leste. Sin, terma fali? Asuntu? Asuntu ita hatene katak señora ne'e, nia iha, foin iha Índia ne'ebá, hanesan nomeasaun ba iha Regional Director, ne'ebé mak nia mai ho nia roadmap rasik, ne'ebé maka prinsipál liu, oinsá atu lori saúde ba iha inan-feton sira, husi labarik feto sira, ho mós adolexente sira, liuliu atu, i mós ba iha populasaun vulnerabilidade. It's okay. Minister is getting. Pois ha'u mak relata de'it em nome de señora. Sin. Sin. Sin, ida-ne'e hanesan tama mós iha señora ninia programa ba iha roadmap, durante hanesan asume ba iha Regional Director, ita hatene katak señora ne'e, nia foka mós ba iha saúde eskolár, hanesan mós ita horiseik akompaña ba iha ita-nia primeira vizita ba iha 10 de dezembru, eskola iha horiseik nian ne'e. Ne'ebá mós señora ne'e hakarak atu oinsá atu bele fó prevensaun, edukasaun, oinsá mak atu bele husi idade eskolár nian atu atende didi'ak saúde eskolár atu nune'e bele hetan prevensaun antes ke sira halo ba iha to'o iha moras ne'e rasik. Sin, sei kobre ba, e ao mesmo tempo sei la'o to'o ba iha 300 e tal ba iha eskola sira. I ohin mós, Ministériu Saúde ho Ministériu Edukasaun asina memorandu entendimentu konjunta, atu nune'e bele hadi'a di'ak liután ba iha prestasaun saúde eskolár nian, ao mesmo tempo ba ita-nia joven ida mós ba iha futuru jerasaun tuirmai. Primeiru-Ministru agradese tanba iha kontribuisaun maka'as tebetebes ba iha Organizasaun Mundiál Saúde através da Regional Director no mós, i ita-boot sira hanoin sei iha tempu mós bele hakat ba ohin, horiseik ami lansa tiha ona ba iha sala Sentru de Skill, i no mós ba iha konstrusaun ba iha field epidemiolójika, ba iha vijilánsia, no mós ba iha, ita hatene katak ba iha epidemiolojia nian, i depois ohin mós atu ba iha apoiu nafatin husi RD, no mós husi WHO nian, i sira mós apoiu ba iha oxygen plant, ne'ebé maka oxygen plant ne'e iha ne'e sei iha Timor, ne'ebé mak naturál duni, i sei iha, ami sei ba iha lansamentu ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares. No reprezentante OMS rejionál ne'e mós iha planu kona-ba saúde eskolár, no sei ba vizita eskola 3000 resin iha Timor laran tomak. Portantu, iha enkontru ne'e, Primeiru-Ministru mós hato'o agradese ba Organizasaun Mundiál Saúde, ne'ebé fó ona kontribuisaun barak liuhusi ninia reprezentante iha Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.